Nih, mare ko ring. May kamay. Aywen pare imayak ta pakwenta amin dagi utang ko. Ay ki nagsaya atin ngayon kas jay. Agbayad ka mo lang ngayon. Kita man marod amin gilista deta pare ta kwenta mon. Wen mare datoy. Agori ka takitaag. Takuin taak amin. Medyo atidag mare. Mabayag nga kwintaan. Sige pare, kwenta mo rod aminin. Mabit lang rod mare takuin taak amin. Ayan mare, sa wakas nalpas. Dandane may sa oras pare. Bali ato amin ti total na mare, kitam. Kita man nga rod pare. Osto amin mare. Wen pare, usto amin. Hindi la mabalin pare, nga na yun ang tapay. Pasakto bayadan amin, no dan tunti kwarta. Nya. Din pala ka impaspasigod mong imbagamit mare. Agpanayon ka lang gayam.